Agorodd yr arddangosfa hon, Lloches a Bywyd Newydd, ymfudo a chelfyddyd gwledydd Prydain, yma yn y tabernacl ym Machynlleth ar y 14 o Fawrth. Ond dridiau yn ddiweddarach bydd rhaid cau yr adeilad oherwydd haint Covid-19, sy'n drenu achos mae'n arddangosfa bwysig sy'n codi haen ar ben haen o hanes celf yng ngwledydd Prydain. Amcan y curadur Peter Wakelin oedd codi'r llen ar waith yr artistiaid hynny gafodd Lloches yng ngwledydd Prydain ers 1870 hyd heddi. A ochr yn ochr a'i gwaith nhw, dyma arddangos gwaith yr artistiaid hynny gafodd ei dylanwadu a'i hysbrydoli ganddyn nhw. Ac roedd eu cyfraniad nhw o bwys. Dyma'r canfyddwyr Lloches a'r ffoaduriaid yn cyfrannu'n fawr at ddiwylliant gweledol gwledydd Prydain drwy gyflwyno syniadau newydd, drwy codi safonau a chynnal safonau a dylanwadu ar artistiaid ifanc. Yn sgil rhyfel Ffrainc Prwsia 1870, daeth Claude Monet a Camille Pissarro, yr argraffiadwyr, draw i Lundain i fyw, i osgoi yr holl helynt. Ond cafodd ei gwaith nhw ddim rhyw lawer o groeso. Doedd Llundain ddim yn barod ar gyfer yr amchasionism. Ond dechreuodd Claude Monet beintio golygfeydd diwydiannol. Ni'n gwybod oedd e'n wrth ei fodd â golau, ond oedd hyd yn oed y smog yn denu yn Llundain. Felly mae gyda chi olygfeydd gyda fe o hwrli-bwrli, gwaith bob dydd ar lanau'r Afon Tafwys. A'r ddau wedyn yn parhau i beintio yn yr awyr agored o'n plein air. Yn achos Pissarro, oedd e wedi gadael 1,500 o beintiadau ar ôl yn ei dŷ yn Ffrainc, roedd ei gartre fe bron ar y ffrynt. A pan ath e nôl wedyn, dim ond rhyw 50 oedd yn weddill oedd y cyfan wedi cael ei difrodi a fe yn 20 mlwydd oed. Ond erbyn troad y ganrif, dyma waith yr argraffiadwyr yn dechrau tanio dychymyg y cyhoedd yng ngwledydd Prydain. A mae'n ddifyr nodi erbyn 1920 yn yr Eisteddfod yn y Bari, llwyfannwyd arddangosfa sylweddol o waith yr argraffiadwyr, diolch i gasglu y chwiorydd Davies Llandinam. A dyna, wrth gwrs, yw sail yr casgliad ysblenydd sydd gyda ni yn Amgueddfa Cymru yng Nghaerdydd heddi. Un arall ffodd i Lundain yn sgil rhyfel Ffrainc Prwsia oedd Jules, cerflunydd, curadur Amgueddfa'r Louvre a chyfaill i'r cerflunydd Rodin. Yn dilyn cwymp llywodraeth radical y comiwn ym Mharis, yn ei absenoldeb gafodd ei ddedfydru i garchar am oes. Ond yn Llundain, oedd e'n dipyn o ddylanwad, yn enwedig ar do ifanc o gerfynwyr, a byddai'n pregethu naturiolaeth. Ac un o'r rheini dath dan ei ddylanwad oedd y cerflunydd o Gymro, Gosgym John. Gosgym John yn ei dro yn un o hoelion 8 achos adran gelf yr Eisteddfod Genedlaethol. A mae ei waith i weld ar hyd a lled Cymru yn gofebau a cherfluniau. Mae peryg i'r hanes y ffoaduriaid ddaeth o wlad Belg i wledydd Prydain yn sgil y rhyfel byd cyntaf fynd yn angof. Ond mae'n werth cofio bydd rhaid i 1,5 miliwn o Belgied ddianc rhag yr chyllterau'r brwydro. Yn ei plith roedd yr artist Valerius Sedler. A drwy garedigrwydd y teulu Davies Llandinam gafodd gartre yn Aberystwyth. Ac efallai nad oedd e'n rhyw ddylanwadol iawn ar waith celf y byd yng Nghymru, ond pan ddychwelodd i Wlad Belg, enwodd ei gartre newydd yn Tynlôn. Ac un arall
gynorthwyodd teulu Davies Llandinam oedd George Minne, cerflunydd. A dyma chi sut i drawma rhyfel effeithio ar ei waith celf. Ffilodd e wneud unrhyw waith cerflunio, oedd da fe 3 mab yn brwydro ar y ffrynt yng Ngwlad Belg a Ffrainc. Ond dyna lot o luniau o croeshoelio a mamau yn trio diogelu eu plant. A mae'r cerflun tu ôl fel petai yn darogan y blinder ar poen. Ac roedd George Minne yn enw ar y cyfandir, tra oedd e'n byw yn Llanidloes, gafodd e ddim rhyw lawer o ddylanwad wrth weithredu mewn unigedd. Pan oedd Josef Herman yn byw yn Glasgow, yn 1941, dyma fe'n derbyn y newyddion bod ei deulu i gyd wedi cael ei difa gan y Nazied yn Warsaw. A dyma fe'n peintio llun hwn, fy Nheulu a fi. Mae'n dangos ei datcu yn gweddio. Ei frawd yn darllen, ei fam wrth y twbag golchi dillad, a'i chwaer yn mwytho'r gath. Ei dad yn trwsio sgidiau, a gynta wedyn wrth yr eisel. Newidodd yr arddull ar ôl y llun hwn. Mae'n dda gweld enghraifft o waith Friedrich Koenekamp yn yr arddangosfa. Yn wahanol i artistwyr eraill ddath i Gymru yn sgil y Nazied, doedd e ddim yn iddew, oedd e wedi ffoi oherwydd ei ddaliadau gwleidyddol. Ymgartrefodd e ar garn ingli, ger Tudreth, Sir Benfro. Oedd ganddo arddull mynegiannol, a chafodd e ddim yr un sylw a gwedwch Heinz Koppel a Josef Herman. Falle oherwydd oedd e'n byw mewn ardal wledig, oedd e'n crynhoi artistiaid o'i gwmpas, ond oedd e'n gyfell i Gwenallt, y prifardd, a bydde am gyfnod fi oedd e'n byw gyda'r teulu yn Aberystwyth. A mae hwn yn bortread o Gwenallt, ac yn ei dro, mi nath Gwenallt cyfansoddi cerdd i Koenekamp. Am gyfnod, fi oedd Koenekamp yn byw gyda'r Gwenallt yn Aberystwyth. A mi fydde Gwenallt yn dysgu barddoniaeth Gymraeg a hanes Cymru i'r artist, a'r artist yn dysgu egwyddorion mynegiadaeth i'r bardd. A mae'n ddifyr yn dweud, os ystyriwch chi oedd Gwenallt yn ymwrthodwr cydwybodol adeg y Rhyfel Byd Cyntaf, a dyma fe'n cwrdd â rhywun oedd wedi cael ei erlyd o'i wlad am ei ddaliadau gwleidyddol. So mae yna rhyw... Oedd y ddau yn dod at draws ei gilydd. Helmut Herzfeld oedd enw gwreiddiol artist y 3 ffotomontage yma. Ond mwyn mynegu ei wrthwynebiad i'r Rhyfel Byd Cyntaf a rhan yr Almaen ynddo, newidodd ei enw i John Heartfield, trawr oedd yn yr Almaen. Oedd e'n chwyrn yn erbyn y Nazied, a dyna neges 3 ffotomontage. Mae'r 4 bwell, Blut yn Eisen, yn dweud y cyfan. Mae'r neges yr un mor glir heddi ag oedd e'n y 30au. Ac wrth reswm mi'n rhaid i John Heartfield ddianc rhag Naziaid i wledydd Prydain. A beth wrth gwrs sy'n bwysig hefyd yw'r ffaith dyma gyflwyno ffotomontage, y dull yma o weithio i'r byd celf hefyd. Nid peintwyr yn unig oedd y ffwyduriad ddath i ganfod Lloches, dath ffotograffwyr hefyd, gan gynnwys Wolfgang a Edith Suschitzky a Bill Brandt. A dyma gyflwyno ffotograffiaeth i'r byd celf. Hynny yw, cenhadu dros ffotograffiaeth, achos tan yn ddiweddar, efallai nad yw ffotograffiaeth yn cael ei derbyn fel celfyddyd.
A hefyd, dyma gyflwyno ffotograffiaeth ddogfennol. Fai falle bod lluniau du a gwyn o Glowyr a caledu'r cymoedd bach yn ystradebol erbyn hyn, ond oedd e'n newydd pryd hynny, ac hefyd, o'n nhw'n dyrchafu'r gweithwyr, yn dyrchafu'r dosbarth gweithiol. Felly mae'n, ar y pryd, oedd e'n newydd. Rhywbeth ni'n cymryd yn ganiataol heddi. Yn yr Almaen dan y Natsïedd, doedd dim modd i artist i weithio ond i bai roedd e'n cydymffurfio a syniadau a ideoleg y drefen. Os na, oedd eich gwaith celf yn cael ei ystyried fel ein tart at y cwnst celf wrthyn. Ac os roeddech chi'n artist o iddew, roeddech chi'n creu celf wrthyn beth bynnag. Dyna reswm, nath Martin Bloch ddianc i wledydd Prydain. Ond efallai nad oedd croeso bob amser i estroniaid a dieithriaid, a chafodd llawer o fweduriaid i cadw mewn gwersyll ar Ynys Manaw am gyfnod. A dyma beth yma'r peintiad yma yn ei gynrychioli. Gwyrth yn y gwersyll garchar. Yma cwmni wrth y bwrdd bwyd, a oedd Martin Bloch wedi cael llombola o gael pysgod i swper. Felly y gwyrth yw taw môr frynion sydd gyda nhw i swper y noson yma. Dyma waith gan Heinz Koppel. Portread o'i ferch fach Sari fuodd farw mewn damwain trasig. Fuodd rhaid iddo fe dwrio mewn i'w emosiynau mwyn creu y llun. Dychmygwch hefyd yr argraff y fydde'r fath lun yn cael ar gynulleidfa yn Ne Cymru. Wedi dianc rhag yn Natsïed oherwydd yr oedd yn iddew, gafodd ei hun yn y pen draw yn Nowlais, Merthyr Tydfil yn rhedeg canolfan gelfyddydau. Ond dychmygwch dyma ddyn ymroddgar, artist oedd yn credu yn ei gelfyddyd, oedd yn ddeallus ac yn byw bod yn artist. Bydde hynny wedi denu artistiaid lleol a myfyrwyr. Bydden nhw wedi bod wrth i bodd yn ymweld â'i stiwdio a rhannu syniadau. Un ohonyn nhw oedd Esther Grainger. Nath Esther Grainger cwrdd â Heinz Koppel mewn darlith yn Pontypridd, dechrau'r 40au. Ar y pryd roedd yna bwyllgor rhwyddo cerddoriaeth a'r celfyddydau yn trefnu cyngherddau, darlithoedd ac arddangosfeydd ar hyd y lled gwledydd Prydain. A felly dyna'r fath le oedd pobl yn dod ar draws ei gilydd. Ond oedd hi wedi cael ei chyffroi gan syniadau Heinz Koppel. A fel mae'r llun yn dangos, dyma hi'n arbrofi ar dynnu llun y dre gyda'r hwyr a gyda phalet efallai bach yn wahanol. Nes ymlaen yn 1950, Esther Grainger oedd ysgrifennydd Pwyllgor Celf, Eisteddfod Genedlaethol Caerffili, 1950. A oedd yr arddangosfa y flwyddyn honno yn garreg filltir. Dyma'r pwyllgor yn penderfynu cynnal arddangosfa agored ac arddangosfa trwy wahoddiad, yr un arddangosfa. Ac os edrychwch chi ar y restr o enwau yn yr arddangosfa gelfyddyd gain, fe welwch chi enwau y ffweduriaid a'r rhai yr artistiaid hynny gafodd ei dylanwadu a'i ysbrydoli ganddyn nhw. Ymhlith y rheini fydden ymweld â Heinz Koppel yn Nowlais, fydde'r myfyrwyr Coleg Celf Caerdydd, ac yn ei plith roedd Ernest Zoboli o Rhondda. A dath e'n drwm dan ddylanwad Heinz Koppel. A ath ei ati i beintio cyfresu o beintiadau yn ymwneud â'i gymdogaeth yn y Rhondda. Ddydd a nos, glaw neu hindda, wastad yn lliwgar ac yn cyfleu cynhestrwydd yr ardaloedd phobl.
Yng nghyd-destun celf yng Nghymru, mae'n debyg bod hanes yr artist o Iddew Josef Herman yn chwedl erbyn hyn. Bydd rhaid i fe ddianc o wlad Pwyl, oedd eisiau dianc rhag gwrth-semitiaeth ym 1938 gyda phapurau teithio ffug a chael ei hunan yng Ngwlad Belg. Ac yng Ngwlad Belg, dyma fe'n dod dan ddylanwad artist mynegiannol Constant Permica. A oedd ei hun wedi bod yn ffwadur Nheulu a wedi bod yn ngwledydd Prydain adeg y Rhyfel Byd Cyntaf. Wedyn, wrth gwrs, dyma y Natsiaid yn goresgyn Gwlad Belg. A dyma Josef Herman yn dianc ar long gan obeithio cyrraedd Canada, ond yn cyrraedd Glasgow, lle dyma fe'n sefydlu studio. A dyma fe yn denu myfyrwyr gan gynnwys John Eardley ifanc. A da iawn gweld ei gwaith hi yma, achos tu hwnt i'r Alban, dyn ni'n cael gweld ei gwaith hi. Ond dychmygwch, roedd gan Herman ddaliadau asgell chwith ac eisiau dyrchafu urddas gweithwyr a phobl bob dydd. A dyna gewch chi yng ngwaith John Eardley. A dwi'n gallu dychmygu taw ei ddylanwad yw y palet lliw yma, lliwiau cryf, heb sôn am y testun. Erbyn 1944, a dyma'r stori, cafodd Herman ei hun yn Ystradgynlais. Gafodd ei wahodd i ddod yna i ymweld, a'r bwriad oedd treulio wythnos, ond arosodd 1 flynedd ar 10. Yn dilyn y trawma o ddysgu am dranc i deulu yn Warsaw, yma yng Nghymru, yma yn Ystradgynlais, gafodd swcwr, gafodd gysur y cymdogaeth glos Cymdeithas Glofaol Cwm Tawe. Ac yno fydde fe yn tynnu lluniau, yn peintio'r pentre ac yn peintio'r Glowyr. Unwaith eto, dyrchafu urddas y gweithiwr. Ac un o'r artistiaid fydde'n dod i ymweld ag oedd Will Roberts o Gastell Nedd. Yn ddraftsmon ac yn artist go iawn, ond drwy ddylanwad Herman yn ffeindio'i lais. Ac yn aml fe gewch yn hytrach na gweithiwr, fe gewch chi ffarmwr yng ngwaith Will Roberts. Ac yn dychwelyd yn aml i fferm Tyn y Wain uwchben Castell Nedd a portreadu y ffarmwr Stevens. Yn ddiweddarach, yn 1962, dyma'r Eisteddfod Genedlaethol yn anrhydeddu Josef Herman yn Eisteddfod Llanelli. A dyma ddyfarnu'r Fedal Aur am gelfyddyd gain iddo fe, am ei gyfraniad i gelf. Ac erbyn hyn, yn yr Eisteddfod, mae gyda ni wobr Josef Herman, a Dewis y Bobl, sydd, wrth gwrs, yn cael ei rhoi i rheini sydd yn ennill y mwyaf o bleidleisiau. Siŵr bod Herman yn licio'r elfen ddemocrataidd. Ac yn Ystradgynlais, mae yna sefydliad Josef Herman sy'n cadw ei gof ac yn hyrwyddo celf. Artist arall o wlad Pwyl oedd yn digwydd bod yn Glasgow yr un cyfnod â Josef Herman oedd Jankel Adler, artist dylanwadol iawn. A fe ddysgodd yr un pryd â Josef Herman bod ei deulu wedi cael ei difa gan y Natsiaid. A o ganlyniad, dyma fe'n peintio hwn, plant amddifad, yr amddifed, sef Herman a fe. Y ddau yn cario pecynnau ar eu cefnau yn dod ar draws rhwystyr dau ffwadur sydd falle yn crisialu yr arddangosfa hon. Gwaith mwy diweddar sydd yn y stafell yma, mae artistiaid yn dal i ffoi i wledydd Prydain, o Hwngari, Irac, Iran, Afghanistan, Bosnia,
o un argyfwng i'r nesaf, a mi fydden nhw'n parhau i ddod. Ers yr ail ryfel byd, mae artistiaid wedi dod o bob cwr i ganfod Lloches yng Ngwledydd Prydain a Chymru. Ac yng nghyd-destun Cymru, mae gwaith Umberto Gatica yn berthnasol. Pan oedd e'n ddyn ifanc yn Chile, roedd e'n gweithio ar brosiectau celf cymunedol yn y shanties a gyda'r gwladwyr. Ond wedyn, pan ddaeth coup d'etat Pinochet yn 1973, gafodd ei garcharu am fisoedd, ei holi'n dwll, ei fwrw, cyn ei ryddhau, a llwyddodd ei wraig i ddianc i'r ariannin. A drwy gynllun i ffwaduriaid yn y pen draw gael ei hun yn Abertawe, drwy gynllun ysgoloriaeth brifysgol yno. Yn berthnasol falle Abertawe, achos mae yna gysylltiad hanesyddol wedi bod a Chile drwy'r diwydiant copor. Fe ddaeth criw ohonyn nhw draw i gael ffoi. Yn ei waith yma, mae'n myfyrio ynglyn â'r rheini a ddiflannodd, y rheini gafodd ei llofruddio gan drefen a Pinochet. Y miloedd, a rheini gafodd ei taflu allan o awyrennau i'r môr, y diflanedig. Mae'n berthnasol bod y gwaith yma yn atodiad i arddangosfa Lloches a Bywyd Newydd. Dyma garthenni argyfwng Daniel Trifydi. Enillodd y carthenni yma fedal aur am gelfyddyd gain iddo fe yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanrwst y Llynedd. Maen nhw bellach yn nghasgliad Amgueddfa Cymru. Ymateb oedd Daniel Trifydi i ymweliad ar jungle, gwersyll ffwaduriaid tu allan i Cali. Beth mae Daniel Trifydi wedi wneud fan hyn yw mae wedi cymryd blancedi ffoil, blancedi argyfwng, ac wedi argraffu patrymau carthenni traddodiadol Cymreig arnyn nhw. Mwyn cyfleu bod y Cymru yn genedl noddfa ac yn croesawu ffwaduriaid a chanfyddwyr Lloches ac yn bod ni'n gwerthfawrogi eu cyfraniad i'n diwylliant.